Jadi langsung saja kita buka, kita lihat gimana isinya. Yus, selamat siang, kembali lagi bersama gue di channel Motai Motovlog. Kali ini gue akan unboxing part pengereman yang kemarin gue beli. Dan langsung saja kita buka kalipernya terlebih dahulu. Nah, di sini gue beli kaliper Brembo 4 piston. Kata orang-orang sih biasa disebut dengan kaliper monoblok katanya. Jadi langsung saja kita buka, kita lihat gimana isinya. Nah, jadi ini adalah kalipernya. Oke, dari segi tampilan lumayan bagus, rapih lah. Dan ukurannya pun besar, jadi kalau dipasang di motor matic lumayan berisi. Dan gua suka dari tampilannya. Dan untuk harganya pun cukup terjangkau karena harganya di bawah 500 ribuan. Ya lumayan bagus lah. Langsung lanjut ke apa ini namanya, briket ya, briket. Ini briketnya gua beli di bawah 200 ribuan. Briketnya untuk bottom standar, bottom ori bit. Dan disc brake-nya gua beli disc brake Nissin Thailand. Disc brake ini ukuran 220, jadi menyesuaikan dengan briketnya juga ukuran 220. Dan ini adalah jenis disc brake floating, jadi bagian rotor karir sama brake rotornya itu terpisah dan disatukan oleh float button. Nah, float button itu yang ini nih, yang warna merah. Jadi ini adalah fungsinya untuk mengunci rotor karir ke brake rotor. Dan untuk harganya pun sekitar di bawah 500 ribuan. Tapi gue aneh soalnya sekarang banyak disc brake Nissin yang harganya 300 ribuan. Jadi bedanya apa ya? Jika kalian ada yang tahu, bolehlah komen di bawah. Dan kemudian gua beli standar samping juga. Dan ini baut stainless. Dan gue juga beli banjonya warna gold. Banjo warna gold dan tutup setelan angin kalipernya warna merah. Oke, mungkin untuk pemasangannya nanti gua buat di video selanjutnya. Jadi jangan lupa buat pantengin channel ini terus,
Dan mungkin cukup sekian saja video dari gua. Dan jangan lupa, jika kalian suka dengan video ini, silakan like, comment, and subscribe. Nanti video pemasangannya di video selanjutnya, oke? Jadi ditunggu saja. Oke, bye.